tervitus. Tere hommikust! Oleme täna siin Jõelähte golfis ja sattusime Kristiinaga jutustama siin golfist ja tema tööst. Ja siis mõtlesime, et noh, paneme siis telefoni ka käima ja klippi ka jooksma, et saavad teised ka kuulda, mis Kristiina elus põnevat nagu toimunud on. Aga võib-olla võtame täna fookusesse selle, et sa oled nüüd kinnisvara konsultandina töötanud kui kaua? 3 aastat. 3 aastat. Ja natuke peale juba. Ja aga mis oli sinu valdkond enne, kus tulid, millega tegelesid, kuidas sattusid kinnisvara valdkonda? Jaa, no ütleme nii, et ega müügiga on ju tegeletud ikka üle 25 aasta. Nii nagu me kõik kuskilt alustame müüjana, eks ju, seal 90. alguses ja sealt edasi erinevad müügivaldkonnad ja sattusin kinnisvarasse tänu sellele, et tekis tunne, et ei taha olla enam lihtsalt palgatööline, et kellast kellani peab kontoris laua taga istuma. Ja siis hakkasin mõtlema, et kuidas need erinevad nii-öelda ametid siis seda pakuvad seda sellist vaheldust, et sa ei pea istuma kontori laua taga. Ja sealt see mõte jooksma hakkas ja nii ma siia kinnisvarasse jõudsin. Aga mingil hetkel sa tegelikult ju jõudsid selle kohani oma elus ja ameti redelile, et tegelikult otsustasid minna kooli. Et täna, kui meil on siin august kohe käes ja suve keskpaikus tegelikult paljud, kes on juba sisseastumiseksamid teinud ja saavad tulemused kätte ja nüüd on see koht, kus hakkavad nagu otsustama, et kuhu siis minna ja kuhu edasi liikuda, siis sinu jaoks tuli ka tegelikult kool ette mingil hetkel sellel kinnisvara konsultandi ametil. Jaa, väga tõsi. See tuli päris alguses kohe tegelikult üsna ruttu see tunne, et siin on väga palju teadmisi vaja. Ja Toomus kinnisvara pakub küll fantastilist abi, kus on mentor kõrval ja sa ei ole üksi ja sa ei pea hakkama jalgratast leiutama, aga neid teadmisi on hästi palju vaja. Ja siis õnneks täpselt sellel aastal, kui mina alustasin 2017, otsustas Tallinna majanduskool, et teevad kinnisvara maakleri eriala. Ja nii ma sinna siis otsustasingi kandideerida. Ja ei uskunud küll, et sisse saan, sellepärast, et koolist oli ikkagi üle 25 aasta möödas, aga sain. Ja ma olen hästi tänulik selle kogemuse eest, et fantastiline kõik need õppejõud seal, praktikud, see 2 aastat oli küll raske, aga ääretult huvitav ja kinnisvara maakleri jaoks hästi vajalik. Aga toon mõned näited võib-olla elust enesest, et millega sa võib-olla täna võib-olla nii hästi hakkama ei saaks, kui sul ei oleks seda haridust või mis on selle majanduskooli võib-olla niisugused väga head praktilised näited, mis on võib-olla tänases karjääris nagu tulnud väga kasuks. Niisugused elulisi näiteid tooks nagu välja. No kindlasti näiteks üks, mis oli selline ehituse alane nii-öelda üks eriala, mida meil seal anti ja seal väga palju selliseid õppejõud, kes oli ise nii-öelda ka ehitusjärelvalvega tegele, tema tõi hästi palju erinevaid näiteid, mis puudutab just seda, et kuidas pöörata tähelepanu majadele näiteks, kuidas näiteks avastada, et majas on vamm või kuidas selliseid asju üldse märgata, et erinevate just nimelt juba piltide ja kirjelduste järgi, et seda ka ju ikkagi, kui ei ole just ehitusspetsialist, siis kust sa seda tead? Tegelikult ju ei tea, et kindlasti oli see, mis üks on, et sa oskaksid üldse märgata selle objekti puhul, mis sa müüki võtad, et kuidas seal see ehituslik seisukord on, et hästi vajalik ja kindlasti näiteks ka müügi, olgugi, et teinud müüki nii pikalt, siis kogu aeg õpid, et kas või ka selle müügialal, kuidas paremini selgitada, miks tegelikult inimesel maaklerit on vaja, miks see oluline on, et ja lihtsalt sellist ümmargust juttu, vaid et sa oskad tuua konkreetseid näiteid, et kindlasti seda, sest et seal ju ka ikkagi olid õppejõud, kus olid olnud aastaid ka ise kinnisvaras ja olnud maaklerid ja nüüd edasi juba jõudnud, ütleme, kuskile juhiametitele, aga need kogemuste pagasid, mis nendel olid ja mida nad edasi andsid, see oli lihtsalt võrratu. Kui võtse tänase ameti puhul töötades kinnisvara maaklerina ise tunnetad, et kuivõrd ja kas üldse on see kliendi jaoks oluline, et sul on vastav kompetents, pädevus, haridus, kogemus, et kuivõrd nagu see tuleb nagu igapäeva suhtuses ja töös üldse välja?
või pead sa seda oluliseks? Jaa, ma pean seda oluliseks, sellepärast, et meil on ikkagi nii palju nüansse, mis kinnisvara müügi puhul on olulised ja millele tegelikult võib-olla tavaklient ei oska lihtsalt tähelepanu pöörata. Ma usun, et võib-olla kõige parem, minu jaoks kõige parem tagasiside on see, kui inimene pärast kõike, kui on tehing tehtud, ütleb, et mul oli nii palju detaile, mille peale ma ilma sinuta ei oleks üldse tulnud, et sa juhtisid tähelepanu, sa oskasid suunata ja sa leidsid ka kohe lahendused, kuidas erinevaid olukordi lahendada. Et ma arvan, et see tegelikult on täna oluline, et see kinnisvara konsultant on pädev ja ta oskab sulle nõu anda. Ja täna on hästi aktuaalne, räägitakse pidevalt elukestvast õppest, et kui sa oled nüüd selle Tallinna majanduskooli vastava hariduse omandanud, oled pikalt tegutsenud juba sellel alal, kuhu edasi tekib küsimus? Jaa, küsimus. No jaa, no ütleme nii, et meil on ju praegu ka kinnisvara maakleritel ka 6. tase, mina olen hetkel 5. tase ja loomulikult miks mitte püüelda selle 6. taseme poole, et aga noh, tegelikult ma arvan, et siin on oluline just nimelt, nii kui sa ütlesid, see elukestev õppe, sellepärast, et kogu aeg ennast tuleb täiendada. Ja selles suhtes võib-olla on ka õige, et see kutse ei ole sul eluaegne, mille sa saad, vaid ongi 5 aastat ja siis sa pead seda uuesti uuendama, mis tähendab, et sa pead ennast uuesti kõikide asjadega kurssi viima. Aga mis on väga hea, sellepärast, et seadused ju muutuvad ja ennast ikkagi vahepeal jälle uuesti niimoodi utsitada, et võta ja loe ja vii ennast kurssi, see on väga, väga hea. Aga ma tohutult soovitan seda elukestvat õpet, sellepärast, et kui noorena õpid mingi paperi pärast, siis praegu õpid puhtalt sellepärast, et ma tahan neid teadmisi saada, et ma tahan osata ühte või teist asja. Üks on see koolist saadud teadmised, eks ju, tulemused, hinded, tunnistused, vastav kvalifikatsioon. Teine asi on isikuomadused, et kui sa nüüd mõtled kinnisvara konsultandi ameti peale, et mida sa täna ise tunned, et mis on need nagu jooned iseloomus, mis võiksid olemas olla, mis töötavad sinu kasuks, mis on kasuks kliendile või kliendiga suhtlemisel, et... Ma arvan, et ma päris esimesele kohale vist paneksin enda jaoks ikkagi empaatia võime, et sa pead oskama hoolida ja sa pead oskama kuidagi märgata ja panna ennast selle inimese olukorda, et pakkuda talle siis just seda, mida ta vajab. Kindlasti suhtlemisoskus, kindlasti päris hea psühholoogia oskus selles suhtes, et teinekord pead sa olema mingi peretüli, mis tõttu võib-olla müüakse kinnisvara ja sa pead seal vahel olema selline hea neutraalne pind ja mitte laskma ennast häirida sellest, et meise naine oma vahel vara hakkavad jagama ja kõikide nende nüantsidega, mis sinna juurde tuleb. Et ma arvan, et need on kaks sellist hästi olulist, mis on kinnisvaratöös kindlasti olulised ja ma usun, et muidugi kindlasti väga palju kannatlikkust peab olema. Sest et protsessid on pikad, kestavad teinekord üsna kaua ja seetõttu ei ole nii, et kohe hästi kiiresti kõik juhtub siin. Aga kui seda on, siis on kõik väga hästi. Ma tundub, et sul läheb kõik hästi praegu. Vähemalt särad ja siiralt niisugune soe südamlik ja klientidelt saab väga head positiivsed tagasisidet. Aga küsin su suve kohta, et nüüd tuli päike ka välja siin Jõelähtme golfis, et sa oled kirglik golfimängija ka, et millal viimati rajal käisid? Rajal käisin viimati Saaremaal eelmise nädala vahetusel, et kuivõrd kirglik, selles mõttes, et ma olen, jah, selle mänguga on selline tore lugu, et sellest kuidagi satub sõltuvusse, et ma tegelikult mängin alles teine hooaeg, niimoodi päris, et ma tõesti mängin, aga esiteks on siin tohutult tehnilisi teadmisi vaja, sest et mitte kuidagi see pall niisama lendu ei lähe. Aga kui ta lendu läheb ja kui neid tulemusi tuleb, siis see on see, mille pärast jälle tagasi tuled. Ja mis saab veel olla nagu mõnusamad kui liikumine värskes õhus rohelistel muruaasadel, et see on tõesti võrratu mäng ja ei ole üldse mitte vanainimese spordiala, et siin ikkagi toimib fantastiliselt ka kaloripõletajana, et kui sa ikkagi 3,5-4 tundi ära mängid, siis oled oma üle 1000 kilokalori ära kulutanud ja
mis siis naistele veel paremat saab olla. Et igati fantastiline spordiala, et kindlasti julgen väga-väga kõikidele soovitada. Kuule, aga siis oleks siin kohal siin patt ilmselt kinni hoida, et tõmbame selle väikse niisuguse inteka kokku. Hästi mõnusasti tänan sind selle mõnusa vestluse eest, et loodavasti siit nagu vaatajad ja kuulajad noppisid ka häid mõtteid ja ideid, et miks hakata kinnisvara konsultendiks, miks ennast harida ja miks võiks tulla golfi mängima. Just. Aitäh sulle. Aitäh ja näeme. Ilusat päeva.